Ko, ha, ka bawah paling, ha. Hah? Ka bawah paling. Ka batuang awaknyo. Batang kayu. Ka anjiang, anu. Kabek kan? Ah, dia itu gini dah. Ah, kan dah lamo rabah si anjiang dah, caliak kan. Dia anjiang yang kurangkai. Caliak. Aduh, itu lah olok-olok urang-urang dak nak bakaja tu, biaso tu kuai. Tukang tu, tukang ayo baliak tu dah. Dak tu mak asli kaja. Lah mamicik ah paruiknyo. Marameh jantuang, lapeh lah. Ya, anu kaja-kaja tu ah. Itu ah, itu dia. Olok-olok. Kejaran lah. Alah, yang jangan dak aman. Kejaran ya, dareh. Kok ndak kau buka? Jan, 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 itu jan main-main dah dia. Pacik kaki kandiak dari bosku ya. Iya. Ndak ado. Ndak ado. Alih sarang ndak buka anjiang nak. Tita ajonyo. Lai. Tita ajonyo. Tita ajonyo.